Lah turun naiak jakun-jakonnyo. Ma Ayah, eh? Entah-entah pepaya yang di ladang lah masak. Bisa nyo makan pepaya. Cari Ayah ciek lu. Yah. Oi, Nak. Manga, Nak? Ado pepaya masak di ladang, Yah. Oh, caliak dulu deh. Tadi ado masak, Yah. Oh iyo, Yah. Beko malam, pai ka ma, Yah? Ah, pai paliang, pai sobok sajo Om Sugeng, Yah. Capek pulang, Yah. Bareh Solok, bareh Tanamo, bareh Solok. Ah, lama rasonyo. Lama makan. Ndeh, dah kalau nak bacakak, tantu mintuo. Gara-gara makan bareh Solok. Ah, ngah ari malam, Pak. Apo nak Sugeng tu? Assalamualaikum, Sugeng. Ah, waalaikumsalam, Ji. Apo kaba, Ji? Ah, kaba baiak, Geng, kaba baiak. Yo, nak basuo, Sugeng, rencana ko. Oh, nak basuo. Jadi, jadi. Mambicaro tantang bisnis ko, walaupun beda bisnis ko, eh. Sugeng tahu tempe, aden bareh. Nan paralu tantu bos-bos ko paralu mambagi pangalaman lah. Jadi, jadi. Di ma kumpua? Di tampek biaso lah. Oh, tampek biaso tu, yo? Ah, jan lamo-lamo lah. Ah, patang, janji partemuan. Bajanji pukua 8 pagi, tibo pukua 8 malam. Ah, salah jadwal. Ah, basuah nan pajero ko lah. Iko, lah jadi kandang ayam di lua ko. Ado pansa di luanyo. Ah, masuak lalu. Ah, oke, oke, deh, deh. Lah, siap, Ji. Masuak, Geng, ah. Ka manunggu lah, ya, deh, Mak. Baru jadi bos, baru naiak daun namo cek urang. Kalok sadang ah. Kurang ari dah. Hah? 10.30. Eh, Sugeng, Sugeng. Iyo, ka batamu manelepon indak lah agaknyo, kan. Nah, bos panggil masuak. Bos nilai, bos tahu. Indak tahu jo bakato. Assalamualaikum, Ji. Waalaikumsalam. Ah, apo nyo? Eh, Haji. Haji, Haji, Haji. Ka Puntuang lah namo dia lah, eh. Nah, bos urang tu, Haji. Jam bara, Ji? Iko 8, deh. Jam bara ini? 8, nak? Jam apo, dah? Eh, 10.30 hari, ya? 10.30, dah kantuak-kantuak dah siko. Iko tadi, Ji. Pajero rusak, Bu. Pajero rusak? Oh, tu ka talambek? Ah, itu talambek kini. Oke. Tu iyo mah kito telepon, ya lah, den telepon lah, duo, ko duo telepon, ha. Lah, pulsa dah tu, abih lo. Ni, ah, ndeh. Ko bos ah, kini kan. Tu bos tahu nak tahu diuntuang namonyo. Oh. Eh. Ah, maaf, Ji, ya. Eh, geng, eh, tahu geng nak. Ibarat kok urang bacewek, geng, eh. Campak angin cewek, geng, nak. Banyak laki-laki lain-lain. Indak, indak lain, lain, lain cewek deh. Ah, dari mahal geng gitu. Manelepon tadi apo kini ko? Oh, ngajak batamu kini. Ah. Corona kan lah hampir 2 tahun labiah, cak, lah lamo kan, ndak takana lah. Nah, jadi kan masih dibateh-bateh juo ko sawo kan. Nah, awak kan ragu juo palanggan ko beko menurun daya beli, ya kan? Nah, ini tu nak barancang-rancang strategi namo mah. Apo rencana mah, geng? Kok model ko banyak, geng? Aduh. Sana kok bareh laku-lakunyo. Aduh, aleh. Tahu kan aku lah kan? Tahu aku. Ha, kok mode ko banyak. Geng jua mah den Separo, den jua lu tahu geng Separo. Ko bos Sukin pek tahu tu ya. Manga pertemuan untuak eh. Ah, di mana tu, geng? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei. Dan. Ah, dan baru. Siapa? Itu Ragan. Duduk, Ragan. Eh, ya. Ke mana tu? Iya, ya. Ke, ya. Ke bos saya. Baru balik. Itu ah, bakumpua malam ah. Lamo situ untuak ah. Apo yo kan, panyakik banyak. Yo, memang bisnis, ke bisnis yang ka lancar. Mantap tu lah. Iyolah, zaman kini ko model tu lah, samo payah tu doh. Patang tu paruik pupuak ambo tu, nan di Zimbabwe tu, batutuik je tu. Di Afghanistan urang parang ka parang je, malasai kanai bom. Kama lah si Buyuang Kajai tu. Parak lah samak. Ha, lah ka kalua urek. Cuma mangaji paja. Hai, oto dibaoknyo lo. Ampun, den caliak Buyuang Kajai tu. Eh, gagah bisnis jalan ko ya? Di ma tadi? Zimbabwe, Afghanistan. Awak lalu buek kapiang Bukittinggi, kapiang Bukittinggi kan, ya? Atau acok-acok kalua, acok-acok dengan berita awak. Di tantu awak baparkembangan zaman ko ni. Di sekolah tu. Itu tamat SD lah, ya kan, ndak pernah baraja. Masih ipaan tamat, Pak. Iman. Ini. Ya, oh. Oke, ya. Jangan lupa, Pak, ya, sampai Afghanistan, itu mah boleh ka jauh, ya. Ah, itu ya, untuk awak kan usaho dan kadang-kadang, kan sampai luar negeri tu usaho, ya. Siap-siap baru, cik. Ah, bajanji apo? Manangkok balok kan bisa. Oh, aku kan boleh kecek-kecek tadi kan, lama usah boleh lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, bos pupuk. Itu dah kan pupuk baru mana? Tambah mudo nampak tu. Alhamdulillah, ya, makan bareh lah. Yo, bos, makasih banyak. Udah nanganan taruih jo bareh, bos. Makan tahu, tambah sukses, Pak. Ah, kana juo. Bajalan kaki tapak ayam, kamari bos pupuk babala kan untuang, ah. Ah, disuruahnyo tu lah raga dek anggota awak tu. Sia? Siapo namo Buyuang Kajai? Buyuang Kajai? Iyo. Kota Baru? Ndak baru bana, cuman nyo lai saketek-saketek cadiak nyo. Nyo kadang-kadang nyo kadang-kadang di kacang. Oh. Iko oto lah dibawa tu. Ah, sombong nukak awak ni. Iyo, bajalan bosnyo. Eh, tu baliak. Nanti bucik muko bos, Pak. Ampun lah, caliak anggota surang tu. Eh, mungkin lupo lah. Bos pupuk agak luar nagari main ni, Pak. Iyo, Pak. Zimbabwe, Afghanistan. Oh, itu nan namonyo bos dari Zimbabwe tu, pupuk tu, apa, Pak Geng, yo? Iyo, itu. Iko ko anggota ambo, namo Buyuang Kajai ko. Ah. Buyuang Kajai tu. Ah, iyo. Si, Bos. Kama lai? Rumpik-rumpik jawi kan, Bos. Si, Bos. Eh, limo den caliak anggota. Ah, iyo kan, aneh anggota Pak Im nah. Boleh malam, ambiak rumpuk je. Awak taruih carito bisnis tadi kan. Kok dak ado masalah-masalah ko tadi, ndak sampai situ dah kan. Bisuak sumbang banyak. Jadi, ha. Ndak. Iyo ko, balanjuan ko sampai pukua 2 ko manunggu sampan dalam rumah. Sampan apo? Sampan sampai lalok ado tabaliak-tabaliak, ko payah sampan lalok. Ah, Bos Baim. Ah, ndak baa tu, Pak Sugeng, Pak Mantari. Yo, oto kan lah baliak ka ambo lai kan. Nah, baju bialah. Bisuaknyo dapek je di parak suak tu. Buyuang Kajai, Buyuang Kajai. Nah, oto ambo sinan, Pak. Oke, Mas. Oke, betul. Ah, boleh lagi, Bos. Bos, baju ah, Bos. Pailang, eh, nyamak. Action. Salasai namo dia. Paruik itu ngalati tu. Dia Haji, ah, dia. Ini ada. Baru kunci, Pak, kan? Iyo, itu kan jatah kami tu. Buka baju tu, kan? Itu jual di sana, dia buka, ya. Iya. Dia ada baju tu, jauh lah. Tunggu dulu. Dah, action. Baiklah, eh, nyamak je.